Chwngno chari nai, chwngno je ja o pho naikhlain nai, je ja o pho chini lama bo khe pho, twi bo khe pho, je chwngno nainai kaham khe mono no chwng le koima rinai. Hwnkhe to bwskang phainai MP election to tongo aro, CPIM ni wngya tongo Bromna Rajen, hwnkhe BJP ni wngya tongo Kriti Singh Debbarma. Hwnkhe bo candidate bisingo spono MP songkhe le chini joto lugurok bai ham panda wngnai hinwi uansuk tongno le. Chwng le bo bo hinle samaya je pho chwng le je chini chwngno nangkhruknaima aboni bo khe se brun bo panda o ham panda khe mai rinai borok no se chwng le. Abo sorkar no se nang vote rinai. Sorkar no se vote le ma rinai chwng. Acha, nangni settlement no le boro le kma kma jora o government thing le mai hala, hwnkhe tabok jora nang no maya kho khe wngya tongma rok, abo dima rok le tong de tong kho? Government chini o maimo koi. Nangni package ni bisingo je klai simo. Package ni bising rok bo chwng ba mase 5000 ma rok pho maya kho, hwnkhe wngphiye tre lama rok pho kaham khe khe riya kho, hwnkhe tre current rok pho phai phuh phai, phai phuh phaiya, ada o khe phaio, ada o khe phaiya, abo dei rok khe wngo, hwnkhe twi pipe rimo rok pho, twi rok pho bo temporary pipe rok no khe riya o, abo dei rok khe wngo na. Hwnkhe dok bwskango 4 tarik o chwng khnao je Chief Minister phano phainai. Ang phuru le nang paran bini le je nang khokchwimo ta on jora sukplung ya khoma abo dima rok no salet ma hiye nang chonglai tongma rok le tong de tong malai ye. Abo rok le kwma salainai je boro o in charge khe tongnai abo dima rok bai pho kwma chwng lugo rok phano koi. Thumye koi abo dei rok khe le kwma salainai. Hwnkhe nang para o AWC center rok le wng de wngha? Anganwadi school rok. Anganwadi school rok mai le mai ha, maimo tongpaio. Chole o de, kaham khe? Tang jora le kaham khe cholemo rok le, chole chole tong, cholemo le, arpho regular wngya? Ang abo dei rok khe aswk so. Sisuk ya ne? Sisuk ya. Do, do. Na tani mung khe? Aini mung khe Kanon Joy de. Kanon Joy ne. Oh, khaksa. Khao ha thongmong bo ye, sal ne jaga tongo khithai sini thai le. Chole bai ching khao thongmong bo ye. Chama ja khlai nai rok le ma thok. Je nuhthai khe nuhthai. Nuhthai khe nuhthai. Je nang no nuhthai riyamo. Bo nuhthai nang tong ye tha. Nang bwsa twi jodi se kai ye, mang ye, chu ye thang khe, tre bai sa thangma, abo dei ma jaga rok le tong tong, bwsa twi rok tang sa thangma jaga. Je nuhthai khonga khe khonga. Hwnkhe lama kukma rok le nang ro le pis rok ma rok khe lungya khone je boi ta tha khe thamo sine. Je ta tha mano. Hwnkhe bo narok mai sukya ma khokchwi tongmo sorkar no le ma kok cheng chu bo mai man bo ye brekhe. Twi kaham khe mai nai rok koi jabi abdi rok no wngha chung le. Current kaham khe mai nai rok abdi rok no chung phu chung chung ya phu chung ya wng tong ba. Atoi ni mung khe? Hansang yung tong. Hwnkhe je bodei rok phano ma salai phio. Tripura o tongnai je bangma borok rok lai thani o PTG ni nukmai yang o, Reang hai kwrwi wngmon ta tei o. Abo dei ma rok le nang le correction khe ma rok le nang thing chung de chonglai. Je ST certificate o Reang hing swi ya mon ta tei nukmai yang rok pho tongo. Abo dei ma rok taoh ni to Reang hing pho kwrwi khona le. Kwrwi khona. Abo dei ma rok le nang jai khe ma hiye CB rok khe ma rok le wng de wng no nang para o le. Documents na ma hi rok le government ching yo. Documents na nai khela no khele.